Ya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disedia ke aku ba channel tu. Nyadi ditu bisi dua iti cherita ke dipesilih ke aku. Nyadi taja pia aku arap ke kita teperindang meh ngena cherita ke udah dibisi tu. Nyadi peninga ngambi kena mayuh agi masau peluang aku datai nampung ke kita. Cherita Surang ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua nyen tadi kitai bela ninga au cherita Surang tu leka ka aku naka apai enggau indai Surang iya ke nyau chapuh. Laban raung ke debai seduai nya debai apai seorang nya deh giman ke rumah suba begau tinduk ngai ne enggau seduai malah terubah datai ne. Tang danyung giman nya ke dapur kin baru dasuh diau teluk. Padu iya mindah kenu ko tak diau teluk din nya. Nyadi lama seduai udah ngibun raung nya. Sida serumah lalu enda nemu. Enda nemu seduai ke bisi raung. Nyelai ga raung tu. Enti nitih ke maya ke di kampung suba, iya ke agi di tanah. Nyari amat munyi iya. Tang udah datai di rumah tu, tak nadai nemu bemunyi. Tak diau diri aja raung nya. Utai ke nyelai ba seduai iya, rawang tu enda diberi makai. Kenyang nadai ibuh diberi makai. Iya nemu ngiga utai ke dirempu pemakai kenu ko. Tang penyelai iya maya sida ke udah makai lemai semua lauk iya ke udah dipanduk sida iya asi ke udah dipanduk nyadi enti ke tinggal lemai nya sigi bisi dempa iya enda nemu nyambih nemu enda tang bisi Bekau empa. Dipelaba ke nadai orang bukai. Terubah seduai endang sigi ngumbai bisi orang bukai makai utai nya. Tang nyu kelama seduai endang sigi ngira nya raung. Enda patut ga pia ku bini iya. Laki iya sigi ngumbai nya raung. Laban nadai diberi makai peda mati raung nya dia kenyang. Enda patut raung temu ngerebak ke periuk nemu nemu ngulih ke lawak. Utai dalam ruas ne awak. Nemu ngulih ke nya. Pia deh ko. Tang nadai ngawa. Utai ke nadai bekau utai jai seduai ke makai nya baru ke bisi tinggal nya pan nadai ngachau ga. Nadai mabuk nadai semua. Nyadi seduai kenu ko cherita bisi laki giman bisi nyangka raung nyadi bini kira ke enda angka enda ingat meh nya sigi ambi. Pia deh ko bini iya nyadi nyu ke puas iya sigi raung meh kenu ko. Nya nama deh nyau lama ke lama seduai ke udah betupi ke raung nya. Manah enda raung nya. Nyamuk ba orang bukai mayuh ba ruai orang ba bilik orang bukai semua. Bilik seduai nadai nyamuk laban raung nya. Au pia mega utai ke baka semut-semut endang sigi nadai. Engka nya raung makai semut ga. Enda kitai nemu. Tang utai baka nya sigi nadai masuk bilik seduai. Kenu ko nyadi bilik bukai aaa lebuh bisi utai tu tu bisi meh semua. Tang bilik seduai iya nadai. Nyu kepuas seduai ke nupi nya bisi ke udah nyu semak enam bulan kenu ko lama nya udah seduai nya nupi raung. Tak enda mukai-mukai. Tak bisi berandau sida serumah dia. Enda nemu nama utai kerandau ba ruai sida sida giman dia. Sekali benung sida berandau tak ninga munyi nyawa raung keterubah bemunyi di rumah dia nya. Enda kala raung nya munyi. Nya keterubah iya. Dia meh sida kenu ko cherita udah ninga munyi nyawa raung nyau tekenyit. Apu! Ungal, Ungal Giman, nama nya tak. Munyi raung ke dinga kitai lebuh ke ngiga anak dek kenyau suba nya. Pia deh ko sida iya. Nya endang sigi iya. Nyarih nya mih suba. Pia deh ko sida nya nanya tudah Giman. Au pia deh ko Giman. Nadai kala becherita kita utai nya. Iya meh nya. Debai aku ke iya. Nyau tingat ke nya. Terubah suba ka bai aku ka ke dempa nya. Pama ga ko ati aku tak nyu datai derumah. Bengkah ka aku ba teluk dapur din. Nyu rindu ga ninga iya meda pendiau iya. Nyu enggai ga aku munuh awak ke dia makai iya kapa nya. Mayuh utai bukai ke dempa. Pia deh ko Giman bejaku enggau sida serumah. Au pia. Dami dik nya suba neh. Pia ku sida iya. Au ambi aku. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Giman tu tadi nya udah temu orang sida serumah nupi raung. Nyu kiya magang sida iya meda raung ke ditupi tudah Giman. Tang meh penyelai raung nya amat jinak. Nadai deh kurung raung nya teleka ke ba teluk dapur iya selama tu. Utai mesai nya pamai udah engkechit enda temu deh iya. Raung nya tak enda rari. Apu pia deh ku sida iya. Amat jinak raung deh nya unggal. Raya ga tak enda ditanchang nadai deh kurung enda nemu rari manah endar. Au nya meh aku rindu meh meda iya. Nama ngawa nya dia deh. Enda nemu rari. Enti ka rari awak kih nasib iya meh nya. Tang nyengala ke muru enggai utai udah dibai ke iya rindu ga ninga iya. Pia deh ko Giman ja terubah iya munyi ingat kita. Nyadi kenu ko maya nya sida iya dia udah nemu magang nyadi pia mega orang ke rumah Dingun, orang ke rumah Kepayang udah mega nemu rita iya ke nupi Rawong Besai laban orang nya suba bisi enggau ngiga ngiga surang ke nyau suba deh. Nyadi nyu datai din cherita udah dambi iya Rawong. Orang bukai bisi ati ka ba ngambi Rawong nya ke dempa deh ninga ti mesai kulit nya ka gaga sida gendang kenu ko nyata tu nyu udah dambi tudah giman Rawong nya. Orang ka ngabas nya kia laban maya nya suba enda dipeda mesai Rawong nya. Semina nyawa aja ke dinga. Nyadi sekali tu sida iya lalu datai ngagai Giman kia. Meda raung amat besai raung tebaka nembiak. Pemesai raung nya nya kenu ko cherita nyau tekenyit sida meda. Hei nyau takut meda utai ke mesai nya. Pia deh ko geli ati meda utai ke meka nya. Berasai enti tak raung tak antu. Pia deh ko sida iya nya. Siga nyu baka pikir bini surang sida nya. Kumbai sida iya antu rawang ke besai nya. Tang nya enda nemu rawang meh nya. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita orang ke rebak surang suba nyau bujang nyau umas iya kira iya. Dik nemu umur ke 15 maya surang nya ke nyau suba. Iya diatu angka iya bisi ke 17 udah bisi menua taun. Nyu bujang amat anak orang ke rebak surang nya suba. Nyadi pia mega orang ke ni indu ke dudi ge meh. Bisi ba rumah sida iya, bisi ba rumah bukai. Mayuh orang ke nadai takah jauh ari surang nya. Bisi nya umur 15 meh indu dia kenu ko nyau manah-manah gamal sida nya. Bala sida Kesuma, sida Bina, sida Bajik nya orang ke rumah sida Lujum dia nya. Nyadi pia mega mayuh orang rumah bukai enda sebut kitai. Kenu ko. Selalu enda sida iya sida serumah nya bujang-bujang ke rebak. Biak mimit meh nya ari surang kenu ko laban surang ke dulu agi bisi ari sida ke bukai ba. Meda meda sida serumah lalu meda orang ke bukai ka nguji nguji sida iya nundi baka nya laban diri empu ke nyudah tau mintih nya. Nya jadi nya kebuah sida nya ka nguji beperning perning enggau orang nya tundi baka nya. Meh orang kelia tu enda entu tumu enda betundi. Agi baru dara beketan ku empai empai tau belaki. Nyadi nya kira tu tundi tundi betinya aja. Tang bejaku sida maya ke tundi eeh enda ibuh nundi kami baka kita nya. Pia deh ko ukai baka kita nya orang ke ngiga kami ila. Enti iya ukai orang ke nyengala kering tegal berani. Aku tu enda ka tundi orang ngapa aku tu. Pia deh ko Kesuma kenu ko Kesuma au nya ke manah agi deh Kesuma. Kenu ko cherita. Nyadi ka malu-malu bujang sida serumah ninga munyi nya tang nya sigi baka munyi utai betundi deh kira dalam umur 17 baka nya. Nyadi au 15 baka nya. Nyadi surang tu enti agi enti iya idup anak tua pia deh ko Giman. Peda kita nya dudi bisi menua taun nya dudi anak tua. Nya udah bujang tentu mentua nya besai agi. Kada enda udah nyamai tulang dek udah bisi orang nyangkung udah bisi orang ngari. Pia deh ko Sadi bejaku Giman. Ih enda alah kenang mu utai baka nya. Pia deh ko Giman bejaku enggau Sadi. Nyau nusah ke ati ngenang utai baka nya. Empai nasib meh nya. Pia deh ko nyelai ga seduai tu lalu enda beranak baru pengudah ke ditinggal ke surang nya suba. Kenu ko cherita nya. Nyadi nyau ke puas kenu ko ingat kita rumah sida kepayang orang ke enda jauh ari sida Lujum nya meh enggau rumah Dingun. Dulu suba sida tu selalu dikachau munsuh. Nyadi orang ke ba rumah Lujum tu enda kala uhh nya kebuah surak uhh surak nama nya Sadi enggau Giman lalu ngira diri ka beranak laban rumah sida selamat endur diau. Kenu ko uhh tang diatu rumah sida. Dingun rumah kepayang nadai da kachau munsuh orang dia. Kenu ko cherita nyadi tak enda mukai mukai malam siti nadai nemu sida serumah nya. Nyadi pia mega rumah Lujum nadai bekuta kuta nya suba. Nya nama peguang enggai ke entak entak utai kayu mimit baka nya ke pagar ba rumah sida iya ukai utai disebut kuta nya. Bisi utai ke baka nya deh. Nyadi rumah sida iya lalu bisi dalah ke musuh. Aa nyadi sida tu enda nemu diri maya rumah sida iya ke dalah ke musuh. Kenu ko. Tak enda ngadang. Munsuh ukai tak ngalah ke baka nya aja. Udah meh munsuh niki ke rumah, munsuh lalu mupuk ngelaban sida serumah dia. Nyadi ke engka orang ke tau ngelaban munsuh, iya ketegal kering sigi ngelaban enggau pantap. Nyadi Giman enggau Sadi kenu ko lalu ngerari kediri ngasai kediri enda tegal nya. Nyadi rari seduai ukai seduai aja rari mayuh orang bukai lari bala sida Japang enggau bini iya sida Gerasi Geraji enggau bini iya sida Sigan enggau bini rari nya. Nyadi mayuh. Bala nembiak mayuh lari sida suai sida nya sida gerayak. Kenu ko lari magang sida nya. Lebuh maya munsuh ke bisi. Laban munsuh tang ngenyit. Nyadi sida ke dibilik enta deh. Nadai bepadah ko orang lalu pansut ngan belakang ngan pintu belakang. Bala nembiak nya tadi engka ke enda enggau enda tinduk sebelah ruai kini. Nya iya ke ulih ngerari kediri. Nyadi orang ke nyau bebujang agi bisi tinduk. Deruai deh. Tinduk ba padung. Padung ko kitai nyebut pangau ko kami. Bisi nyebut nya padung lah. Tinduk ba padung deruai. Nyadi tak nadai entu nyamai sida iya dek laban munsuh nya. Nya. Nyadi nyu kusung rumah nya laban munsuh. Sida tu pan enda sempat bepangkung ketawak laban ngira udah nemu munsuh orang ke deruai nyu bekelanja bepantap ke bala ke tinduk deruai. Sida ke tinduk dibilik enda muka pintu nadai ngira anak derempu ke tinduk deruai anak bujang diri deh. Iya ke nyu udah tuai agi ke udah besai agi kini nya enda dibuka pintu lalu tak lari aja sida. Nyadi mati meh iya ke deruai. Kenu ko cherita ne. Kasih ga sida tu. Rumah sida enda kala dayah ke munsuh. Rumah ga enda entu bangat panjai sekali meh udah tembu munsuh ngelaban rumah sida iya. Tak tunu ra rumah sida nya. Nyo nama deh nadai meh utai diau da rumah di antu. Ambih meh. Pia deh ko. Giman sida serumah sida lujum mayuh ga sida ke ngerari kediri. Iya ke bepantap ngelaban orang dia tai mayuh mati deh meda engka iya ke tinduk tinduk deruai nya meh sida tinduk sendiri deruai enda sigi bisi bebai ke utai. Mayuh nya ke ngelari kediri. Mayuh nya ga mati laban munsuh. Laban rumah ke sigi 15 pintu enda nyengala panjai nadai mayuh mensia. Kenu ko nya nyadi udah meh munsuh ngalah ke rumah. Kenu ko cherita ditunu munsuh rumah sida tu. Nya nama retung rumah ditunu munsuh. Nyadi maya nya. Udah munsuh ke nunu rumah sida iya, au munsuh lalu pulai naban ke pala iya ke ulih sida dia. Nyadi hari siti sida iya meda maya munsuh ke udah pulai ngabas dek iya. Neh giman pia ku orang bukai nundi. Nadai meh raung dek suba angus empa api. Uji te nempa dek suba kenyang dek laban iya. Nya mata dek te meda ku nya aja. Neh enda pechuma nya dia nyemati empa api. Pia dek ko sida iya nya meh ka makai sayau ga meda te manah enda ga pendiau raung nya. Nyadi nadai nyadang utai ke beketu nyadi. Laban pengelama kitai ke diau ba endur tu, semina rumah orang kulu kili aja kala dinga dayah ke munsuh, dikachau munsuh. Nyadi rumah kitai tu terus mengat nadai kala dikachau munsuh. Pia deh ko sida iya dia. Nyadi sida iya pan meda rumah udah angus lalu munsuh udah kira nadai meh. Udah pulai, mulai rempu kia. Kenu ko cherita peda amat tak retung ah. Rumah sida iya. Nyadi sida iya lalu bejalai ngagai rumah ke semak agi madah ke penusah diri ngagai rumah Dingun. Nyadi datai ba rumah Dingun apu pia. Nadai menemu kita nya diserang munsuh malam tadi, malam kemari. Pia deh ko sida ke rumah Dingun neh enda kita ga bepangkung ketawak bepadah kitu ti kita bepadah kitu enda patut kami tu enda nulung. Pia deh ko orang ba rumah Dingun. Nyadi kenu ko cherita rumah sida Dingun tu kala deh serang munsuh tang rumah sida tu panjai agi. Nyadi mensia mayuh agi degaga sida rumah baru bisi ga meniga puluh pintu sida iya dia. Nyadi pia mega rumah sida kepayang uhh bisi panjai agi ga rumah. Tak rumah sida lujum tu ke pandak. Kenu ko nya nama deh sida iya ke ngemai bala ke diau ba kira nyaruk ba rumah sida dingun dulu nganti ke begaga ke endul ke baru. Uhh nyadi sida tu kenu ko cherita ka ngaga rumah baru kira enda jauh ari endur nya laban sida ba endur nya enggai agi laban rumah udah dalah ke munsuh awak ke nyadi temawai pekena jam temawai angus temawai alah meh pekena. Kenu ko uhh nyadi sida iya lalu ngaga utai ke endur diau ari rumah dingun nya. Udah utai nya tembu kenu ko nya baru sida iya meresa utai ke rumah kin. Meresa utai ngagai rumah sida iya kin angka bisi utai ke ulih guna. Sekali kenu ko cherita sida iya ke meresa utai kin. Nyadi endang baka selama bela ngiga. Endur rumah diri empu. Kali meh sida iya meda. Selentang endur dapur sida giman. Kenu ko tak nadai empa api alit ne ati giman. Terkerebak ke utai ke sebelah nya peda iya raung agi dia nadai mimit enda melayus pendiau raung anang ga raung nya ka mati. Nai nasib amat deh amat betuah meh tu. Sigi ka empu aku ka dibun aku raung peda kita pia ku giman tak agi bisi raung tu ditu neh. Tau enda mati rumah ke angus ngeraya tu. Pia deh ko Giman nyadi raung nya kenu ko cherita lalu dangkat Giman pama baka ke ngangkat kena mit. Iya ke ngangkat ke raung tadi uhh amat besai raung nya tang nya enda mati. Nyadi Giman kenu ko cherita nadai ngambai utai bukai agi meda raung nya agi idup sayau pia deh ko iya. Lalu bai iya raung nya aja bai iya nya pindah ngagai endur sida ke ngaga rumah sementara tadi. Mayuh amat sida dia udah mati. Au raung nya sangka ta mati ko empa api. Sema munsuh enggai munuh iya. Angka mati ka empa api. Kenu ko tang bala Orang ke tinggal dia iya mensia sigi nadai nadai bisi siko idup kega iya petinggal endang sigi ditemu ke musuh magang. Nyadi nyu baka ke enggau anak tudah giman nya rindu ke raung nya maya ke dalah ke musuh rumah raung nya enda mati. Enu ko nya nyadi terebai pulai ngagai endur baru. Endur sida ke berumah baru. Datai din baka nya ga tedengkah ke iya ba teluk dapur. Kenu ko raung nya tadi. Ka nal iya engkah utai nya ba teluk dapur. Nyadi maya sida ke udah berengkah begaga ke rumah nal. Tang ukai ba endur nya, tang sida iya berumah endang ari rumah Dingun kenu ko. Bemalam ari rumah Dingun. Udah temu dampa nya, udah dampa meh endur sida berumah sementara, udah nya baru sida ngaga rumah ke endur sida diau amat. Tang enda berasai kenu ko sida begaga ke rumah laban nyup saup ukai sida iya aja rumah sida iya temu. Tu rumah baru sida Lujum tu. Enda kenang orang ke mati nya mati meh iya ga endang sigi patut. Mati pama rumah ngai dangus dalah ke munsuh baka nya. Sema deh tinggal dia. Mati angus meh deh empa api. Tang semina raung nya aja baka agi benasib. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh udah temu rumah dia meh sida tu tadi. Lalu berunding enggau orang rumah dingun. Kenu ko sida iya berunding enggau orang ke rumah dingun. Laban kenu ko cherita enti kitai tu enda ngayau enda mulau ambih dunya kitai tu ila. Nya enda sigi jaku orang kelia laban kebuah baka nya rumah kepayang rumah dingun udah kala dek kachau musuh suba tang nasib sida iya enda mati ambih. Baka sida giman tu rumah lujum tu nasib sida enda mati ambih nemu deh tau nemu ngerari kediri. Nyadi. Orang ba rumah Lujum ngemai sida ngering diri kasih ka dunya kitai tu enggai ke nya nyau direbut orang ila pia deh ko sida iya nyadi setuju magang sida iya kena kitai ngepun ke iya anang bangat ngiga rumah ke panjai ga kitai nyamai nya kitai empu meda pamai panjai tau deh kelaung pia deh ko sida iya. Berandau enggau pangan diri laban tu keterubah kitai nguji kediri. Nya da timpuh sida iya hari kenu ko cherita. Udah sida iya nimpuh hari dia meh sida nama tu datai ba hari lalu mupuk nurun. Nurun ngayau. Nyadi bala kini indu iya ke empai entu atam nal meh umur ke dalam 18 pia enggai sida ngemai. Kenu ko nyadi bala ke bukai sida suai sida nya gerayak nya suba maya sida nya sigi enda debai orang. Kenu ko cherita sayau empai entu pandai nya bebunuh enggai ke nya tinggal ba menua orang. Nyadi orang kena sigi iya ke nyenyengala agi meh ngicha ke. Nadai nadai bulih penusah meh ngalah ke rumah orang enti kitai ke nyau udah bisi runding magang. Pia ku sida iya. Mayuh nembiak bukai ke rebak-rebak biak dua taun ari ari surang nya suba deh. Ari bala bakih surang tetiap buah rumah enda sigi bisi magang. Enda ngaul sida nya. Kenu ku cherita. Nyadi nama deh sida iya mupuk. Bejalai meh sida nya endang baka orang bukai ngayau ngelama tu hari tawas sida bejalai hari malam sida iya diau. Enda lama kenu ku cherita sida iya lalu nimpai rumah orang. Nimpai rumah munsuh deh. Nyah pia deh ku sida iya. Nya rumah ke udah semak terubah anu kitai betemu. Nyadi malam legi kitai ngabas pengerapit rumah nya. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita nyadi orang ke nyadi ketuai sida tu Lujum, Dingun enggau Kepayang. Orang ke nyadi ketuai sida iya. Tak nitih ke sida nya aja nyadi ngabas pengerapit rumah malam legi anang mayuh kami tiga aja. Enggai ke kita nya enda telalai kediri kitai nyu ditemu orang laban tu keterubah kitai ngabas iya. Rumah nya pan empai temu kitai nyengala panjai enggau pandak. Enti rumah nya panjai tau enda nyadi kitai munyi ku awam kitai suba laban tu keterubah kitai ngayau. Enti keterubah kitai ngayau kitai alah ari orang nadai tuju agi. Kitai penyu enda berani menguji diri ila. Nyadi nya alai ngambika kitai bulih pemujur ngiga rumah ke pandak. Pia deh ko tuai kayau sida iya. Nya ketuai nadai orang bukai ke dagih nyadi ketuai endang sigi Lujum Dingun enggau Kepayang. Laban nya ketuai rumah deh. Iya meh chukup maya kenu ko cherita dia meh sida tiga lalu mansang ngagai rumah orang kin. Ngabas pengerapit kuta enggau pemanjai rumah meh. Sekali kenu ko cherita peda sida iya kuta umbas iya enda ke nyengala rapit enda ga enda bisi baka kuta sida. Dingun din meh nya. Sa dingun udah dalah ko orang suba lalu gaga rapit gi. Bisi baka nya ko gaya kuta nya. Kenu ko nyu nemu ngena tiang tebelian ke kuta sida. Sida dingun suba deh. Nyadi pemanyai rumah nya pan kurang lebih baka rumah sida dingun. Bisi meniga puluh pintu. Apu. Pia deh ko. Tuai rumah Lujong enggau tuai rumah Dingun. Pama rumah tu enti tu endur kitai nguji kediri tak panjai pendiau tu. Pia deh ko sida tiga nya tadi. Nyadi kati gaya kitai satup nya tauka deh kelaung. Deh pelaba ke bisi nya manjai rumah kami. Pia deh ko tuai rumah Dingun. Eh. Tu runding kitai ditu tu enggai ke ditesal. Enti debai kita nikal-nikal ngiga ke bukai ke. Pia deh ko. Sida tiga iya ke ngemai nyadi ketuai da tadi. Au enti pia nikal ga kitai anang alah nya. Enda ulih nya. Taja kitai tu begulai tiga buah rumah. Orang empu rumah senyata ke dikena endang bisi magang da rumah. Ni nemu tenda niki kitai telaban orang enda alah nya. Alah enda ngiga rumah ke tau delaban kitai iya ke agih-agih ke alah ngambi kitai kena lebu. Pia deka sida tiga iya. Nyadi kenu ko cerita Malam nya amat enda nyadi sida iya ngalah ke rumah nya laban nitih kaum ari pun ngiga rumah ke bisi ngelima belah pintu sepuluh pintu baka nya. Utai ke ka delaban sida tu nya nemu takut. Ooh nama deh ari siti kenu ko sida lalu ngelaung ari endur nya. Tang, keni ku dek ngelawang dunya orang nya. Dek ngelawang pan enda meda nemu. Sekali kenu ko hari ke nyau umbas iya dia sida nimpai baru rumah. Te enda jauh ari nya tadi rumah ke dipeda sida nya nyadi dagih ke nya baru chukup laban sida enda ke nyengala panjai enda nyengala pandak bisi menua puluh pintu bisi uhh nyadi tu kira pegi agi pia ku sida iya. Enti tu laban kitai. Nyadi rumah nya tinjau sida iya atas laban sida ngelaung atas enggau bukit tadi. Peda sida sigi pandak ari rumah keterubah anu sida nemu. Tang rumah keterubah sida dipeda sida nya bisi dipeda sida ari nya tadi, ari bukit nya. Endang sigi jauh panjai laban sida ngelaung. Nyadi kenu sida lalu ngaga ba tengan bukit ngaga endur sida iya ngetu ba tengan bukit nya. Nyadi udah temu pemanjai rumah nya semina ka meda pengerapit rumah aja malam. Kenu ko nya sida lalu belalai dia iya mari ke nyau umas iya. Dia sida tiga nya tadi kenu ko cherita ngabas rumah. Peda ato baru iya pia deh ko. Bisi meh nya kuta tang meh baka kuta rumah sida lujum din lah te sengapa tiang dentak ke. Engka amat nadai kala deka kachau orang. Nyadi maya nya sida udah mutuska ati ngalahka rumah ke pandak nya laban kebuah pia rumah ke pandak sigi ke sida sigi ulih. Pia deh ko. Nyadi nama deh sida iya nganti maya ke chukup. Kenu ko cherita nya. Nyadi umas maya tu pia deh ko mutuska diri ditu nyadi ngering diri kitai. Pia deh ko. Tuai Rumah Lujum, di Tuai Rumah Dingun enggau Tuai Rumah Kepayang. Au. Mupuk kitai belubah bejimat keh. Pia deh ko. Nyadi kitai anang entu bepechah endal laban kitai enda nemu angka bisi orang ke pama nguan rumah ke bekenya. Pia deh ko. Sida tu tadi kenu ko. Nyadi tak bejalai meh sida iya nuju rumah ke iya. Bejalai kenu ko cherita tesubuk sida iya. Sekali sida iya nyau udah semak enggau mua kuta laban ka niki ari mua kuta deh. Enda niki ari dapur sida tu. Sekali meh sida iya tak meda bisi menigai iko orang ke jaga ba mua kuta sida lalu ngetu. Tadi dep peda baka ke nadai mayuh orang dia. Nya tak bisi menigai iko. Pia deh ko sida ketuai nya keti ko tu. Hah ngai enda ngumba ga nya. Ngai enda bejaga dia. Nama tadi baka ke nadai deh. Baka ke rentak kayu ngapa kuta nya nya. Tak bisi orang jaga ngumba ne. Pia deh ko sida ketuai agi bala sida lujum sida dingun. Sida kepayang. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya. Hah. Pia deh ko sumpit enggau. Ti nya udah mati nya mai niki lagi. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida benung berunding ka nyumpit nya. Nyadi enti disumpit sapa ngempu pala nya deh. Pia deh ko pangan diri ga bejako. Nya sapa ke nyumpit iya? Oh malu bulih pala baka nya. Pia deh ko sida. Nyau bisi runding baka nya. Bisi runding baka nya. Nadai sida ngelama tu runding pia. Enti sumpit-sumpit meh. Enti mati-mati lalu baik pala. Tang sekali tu tak tulih ke runding baka nya. Nyadi tak enda mukai-mukai sida ke benung berunding ke utai baka nya. Agi berunding ke jalai mansang kin laban bisi ngasuh nyumpit, bisi mansang aja laban aja kitai ga ka ngayau. Pia deh ko tak enda mukai-mukai tak datai meh orang ari belakang. Tak nadai entu mayuh jaku semina nanya bah lapa kita deh. Enda mansang pia deh ku orang nya. Nyadi nyut kenyit sida iya. Orang nya tak ngenyit datai ari belakang sida iya. Tak nadai ukai kaban ke enggau sida iya nya. Ukai kaban ke enggau sida nurun ngelama tu. Nyadi orang nya peda lalu mansang ke mua agi. Lalu nachah ke tiga iko ke ba mua kuta. Kenu ko cherita nya tak enda beleman. Iya nachah ke tiga iko nya. Baka ke enda bepantap. Empai peluh tiga iko nya udah rebah magang laban iya. Kenu ko enda enda dami iya pala. Iya perlu niki ke rumah te enda bekangau ke orang. Enda ngemai bala enda madah ke bala te niki ke rumah. Berani akih nya. Kenu ko nyadi meda Orang nya tadi tau udah niki sapa enda nya. Pia ku sida iya. Sida perlu nitih. Kenu ko nya. Nitih sida nyadi iya ke dulu enta ten numpu pintu. Iya ke ba tengah rumah nya deh tumpu pintu. Peda pintu ke tumpu nya tak terebai daun din terengkah pintu terebai deh. Ba dapur din pap malat ukai tak terengkah dia aja. Pama tumpu akih tu. Iya pun mansang kin lalu mepat orang ke dalam bilik nya. Aa orang ke rumah nya lalu begau magang-magang. Kenu ko laban pintu ke udah tumpu orang sepiak ninga orang kiba kanan. Lalu panjut sida iya. Kenu ko cherita bela begau lalu bela belaban ko orang dia. Tang iya ke numpu pintu tadi bangat lanchat amat. Tang pansut ne keruai udah ke mepat orang dia iya perlu ngelaban orang ke mansang ke iya. Kenu ko enda entu sempat bala sida ke bukai nya. Laban orang kena dikala sida nya tadi deh. Tai iya balat nachah tai kiba kanan laban iya nya. Amat tai nadai entu sempat sida iya. Bisi ke lapa buah enda bedengah laban rumah ke enda panjai. Tai dinga sida iya kira empai entu lama enda sida udah pantap pangkung tawak orang ke ari setak ili. Kenu ko cherita tak ngemetau pangkung tawak orang iya ke. Laban munsuh nya ke sida tu tadi empai datai setai ili din deh ari tengah rumah. Nyadi sempat orang ke dili ninga utai begau lalu bepangkung ke tawak. Enda lama udah pangkung tawak nya ke munyi pangkung begau dia meh orang ke ari rumah iya ke peda sida iya dulu tadi. Bisi meniga puluh pintu rumah nya. Tak lalu ngesah ke iya nyungau panjung-panjung. Kenu ko cherita, datai sida iya dia naka pemayuh orang tadi. Nyadi nama deh orang ke datai dia nyau naka pemayuh sida lalu mepantap dia. Nyadi pia mega tak enda berasai rumah nya lalu angus. Uhh rumah munsuh nya tadi. Sida lalu pantap tengah laman. Kenu ko cherita nya tebanjak sida iya. Nyadi tak berasai nyamai sida ngelaban munsuh dia. Nyadi rumah nya udah angus, munsuh ke sigi asal ba rumah nya bisi siku dua kini tinggal. Orang ke datai ngesah nya ke mayuh nya ke bepantap enggau sida dudi. Tedanjak sida kenu ko peda mayuh rebah orang ke ngesah tadi lalu surut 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 tang meh. Utai ke nyelai. Bala sida tu tadi nyu nadai takut agi eh. Meda munsuh surut deh nyek nyek sekali meh ku jaku enggai ngalah ke rumah ke panjai tadi. Sekali meh sida tak datai ba rumah ke panjai nya. Tang mensia udah nadai orang, orang ke tega-tega udah rebah magang ke mansang ke tadi deka mantu rumah iya ke dalah sida nya. Tang meh mayuh udah mati. Nyadi datai ba rumah nya peda sida tak belaban dia. Tang niki ga orang ke enda dikelala sida ke nulung sida enti tadi niki ke rumah. Datai di rumah bekenya ga iya ngelaban orang dia. Nya. Sida tu nyau berani magang meda orang ke enggau sida nya tadi tak amat kering amat tegar. Kenu ko cherita sida ngalah ke rumah nyau dua ku jaku nangi ke rumah nya nyau dua buah rumah diperawai ke sida malam nya. Nya nyu ambih orang dia kenu ko nyadi sida iya lalu ngetu munsuh nyu nadai agi. Rumah kedua nya pan ditunu sida iya. Nyu sunyi dep pelaba ke sigi bisi enda patut ambih tang engka meh ngelari kediri. Kenu ko laban rumah nyu dua iti sida iya enda ngumpul pala ba rumah keterubah tadi. Laban ba rumah kedua tu mayuh agi orang dia. Pala dia ke digumpul. Debai sida iya pulai. Nya, nyadi udah sida ke begumpul ke pala peda sida iya orang ke enggau sida nya tadi tenda ibuh enda begumpul ke pala. Nyadi pendiau orang nya tak sigat dep peda kering amat. Nya, nyadi nama deh meda iya nya tenda ngumpul pala. Nanya sida nai lapa deh digat enda bebai ke pala pia deh ko. Sida iya nanya, eh awak ke bai kita meh nya. Aku tu kira rindu-rindu ati enggau kita. Kasih ke kita meda sebana takut ngelaban rumah iya ke siti tu tadi. Ni ambih ga laban kita neh. Kita ke takut ke nyu balat gi nyu dua pia deh ko orang nya. Nyadi sida ngasai kediri maya nya amat tak nyamai endal ga. Munsuh baka ke beli. Tak nyamai sida mantap. Kenu ko nya sebuah sida senang ati. Nyadi nama udah begumpul kepala, sida lalu mulai kediri. Nyadi orang ke nulung sida tu tadi kenu ko cherita tan entudi sida iya mulai kediri tang lebuh sida ke malik ke belakang laban iya ngenudi kediri nadai meda orang ke nulung nya agi enggau sida iya. Ya nyadi tekenyit sida sapa enda manah biak nya. Orang laki nya gamal ga sigat tubuh ga kering iya ga tegal enggau kitai. Tang meh kitai pulai iya nadai peda. Dini enda menua iya nya neh. Pia ku sida iya. Ih. Orang sebelah tu meh semak tu meh nya. Pia ku sida iya. Ati jauh dini tau nemu kitai ngayau kitu. Enda ah. Da pelaba ke angkan tu nya. Enti mensia enda patut ngemerani nya. Enti meda maya ke pantap utai ke dikusai ke iya. Ukai baka kusai kitai. Eeh orang ga agi biak agi tegal agi betulang. Ndai enti nembiak tegal agi tulang ko kita lapa bala kitai ke biak biak da rumah dian deh enda da bai deh ngicha ke tegal agi. Pia ga ku sida iya betimbang bejako tang nya ukai belaya betundi nya. Gaga kediri udah bulih pala. Nyadi taja pun kenya sida majak mulai kediri nya jaku nya sigi randau randau sida iya maya ngetu maya bejalai berandau ngenang. Utai ke nulung sida nya meh enda temu sapa. Kenu ko leka kitai dulu. Sida tu ke mujur ne ngalah ke rumah nyu dua iti. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ke tinggal orang ke ba rumah Lujum dian deh. Agi Lujum tuai rumah laban tuai rumah suba lari enda mati. Tu rumah baru tu. Kenu ko cherita. Sadi ke diau di rumah din. Laban iya lama nadai ninga munyi raung nya udah ke dibai sida pindah ngagai endur baru nya. Udah nya udah sida ke nurun ngayau tu nadai kala dinga iya munyi. Sekali mia meda nama raung tu enda munyi kada enda mati enda makai. Pia deh ko. Sadi bejaku tadi berasai meh ku danu giman la enti nya mati. Pia ku iya, nyadi iya lalu merening ngagai raung ke teluk kin din anu sigi nungkah raung. Peda raung nya apu mati meh aku tu deh danu giman ila. Pia deh ko iya. Nyadi iya kenu ko enggai muai raung nya dulu. Raung nya mati da peda iya. Kebuah iya ngumbai nya mati tang lempi nyu baka ke tinggal kulit aja. Mati enda makai meh nya pia deh ko. Mati rapal. Mati meh aku tu danu giman ila raung ke sayau ke iya nya. Neh pia deh ku Sadi. Sadi lalu madah ngagai sida serumah ke bukai peda kita raung ke da tupi giman. Iya ke dibun di giman nyu mati. Pia ku sida ku mati pia sayau amat mesai nya neh uji ta bunuh ba bisi ke nempa kita. Nya nama guna iya nyu mati pia ku sida iya. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya sida lalu ngaye ngaye amat ta nyu baka gari kain pendiau raung nya nadai ta udah ngelempih deh. Nadai pendiau agi. Ngelempih meh utai kitai nemu enti gari kain nemu kita. Au baka nya ku pendiau raung nya kenu ku cherita. Nya nama deh sida iya dia amat sayau meraung deh wai pia ku sida uji tempa kita suba. Enda ga lebu ngemai nya kiya nya nya nama guna eh iya nyau mati baka nya. Iya ga tinggal laki dek nadai iya ke nupi nya. Awak keh. Ila madah ke iya ga ukai kitai munuh iya. Pia ko Sadi nyadi kenu ko kumbai sida iya mati raung nya tadi. Nyadi sida ke pulai ngayau kenu ko nyau kira udah setengah meh menua endur sida ka ngenatai kediri da rumah nyadi. Nyau semaya meh nya. Nyau nadai bangat jauh agi. Sida ke ka pulai ke rumah te laban ati ke udah kalu gaga. Utai ke nyelai maya sida iya ke pulai ke rumah nya tak enda berasai sida tu bejalai enda baka mansang suba. Iya sigi baka iya mansang kitai sigi ka lama-lama agi pulai ne sigi lubah munyi ku orang engkau bisi tanya antu babas dan antu ranggas. Kebuah kitai ke lubah maya mansang agi ga begiga ke. Menua nya iya lama pelaba aku. Nyadi sida ke pulai tu nadai tak nuju mulai kediri. Nya udah semak sida iya enggau rumah. Nyadi nganti ke datai di rumah kira bisi pejalai meniga kali ngetu da meniga malam da deh. Engka datai di rumah pia deh ko. Nyadi sida lalu ngetu nganti ke datai di rumah. Au jam kitai pun ngetu ga enda nentu ulih terus kena lah. Nyadi peninga udah kelalu jauh tu au ka ku jaku tadi ngambi ke sida iya datai di rumah tang tu ngan nyadi udah jauh amat tu. Nyadi cherita surang ba tusun kedua leka ka aku ditu. Tusun ketiga dinga kitai baru uhh ba hari ke ka datai enda muni maya ke ulih becherita ke pegila engka enda ulih hari satu da pelaba ka aku datai nampung kita cherita bukai mega jadi arap kita teperindang nyadi tu nya tiga iti da kenatai ka aku bisi dinga kita malam tu nyadi ulang ulang kita ga enti ka ninga baru au nyadi nya aja terima kasih ninga.